ile ayrılan bir start. 60. İsveç'te maç başlıyor. Başarılar Milli futbol takımımıza. İşaret geldi. Uzak kale direğine. Bir kafa top dışarıda. Jansson savunmadan geldi. Oğuzhan sokuldu. Bir de çalım. Oğuzhan vurdu. Robin Olsen. Yerden Cengiz Telin. Bir korner daha. Tek top Oğuzhan'dan, iyi pas sağ kanada. Cengiz kontrol. Orta sağ kanattan. Bola gelmedi. Oğuzhan bıraktı. Cengiz iyi vurur. Cengiz olmadı. Lustig Ömer Bayram karşısında orta. Sekti top. Sinan. Telin orada. Sinan topu aldı, oyun hareketi. Berk top aldı. Bir hata savunmada. Sinan çıktı. Berk Sinan. 11'de ilk döneminde Hırvatistan mücadelesi. Burada çıktı. Uzandı. Agustinson, Telin orada. Telin, Sinan direkt Telin. 34. dakika. Leverkusen'li oyuncu attı golü. Telin topu ağlarımıza gönderiyor. 34. dakika biterken bomboş. Larsson uzun mesafeli pas. Agustinson, Telin direkt. Sonrası hareketlendi. İyi pas Cengiz Ünder. Baktı içeri. Orta. Cenk orada. Lustig. Ekdal. Sağ kanat Berk. Çaprazda Berk. Top dışarıda. Berk. Bomboş bıraktık. Ceza. Jimmy Durmaz. Bir çalım. Jimmy vurdu. Top dışarı gitti. Okay'ı çok rahat geçti. Jimmy Durmaz. Topu direğin yanından dışarı gönderdi. İşte bu vuruş öncesinde Jimmy Durmaz. İkinci yarı başlıyor. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Telin, Claesson. Sinan uzandı, top ağlarımıza gitti. 49. dakika. İsveç farkı 2'ye çıkarıyor. 49. Claesson. Hakan Çalhanoğlu. Lustig karşısında Hakan da gol! Hakan Çalhanoğlu! 51. dakika. Hakan hemen cevap verdi. İkinci yarı başındayız. Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ın attığı gol. 51. dakika. 2-1 oldu. Zeki, Mehmet Topal. Mehmet Topal gitti. Cenk'e bas. Cenk at şunu. Cenk ortaya, Lustig. Emre gösterdi kendini. Hakan uzak mesafe. Hakan. Dışarıda top. Cenk içeride. Cengiz geldi. Uzak bölgede Emre. Ömer Bayram. Cenk. Olsan. Cenk Tosun maçın başından bu yana ilk kez bu kadar etkili bir vuruş. Ömer Bayram'ın bu ortası. Cenk Tosun'un kapı. Orta geldi kale sahasına. Lustig Sinan. Lustig kafa vuruşunu yaptı. Sinan'ın üzerine gitti top. Sinan iyi yer. Telin, Berk duvar pası. Berk top dışarıda. Markus Berk direğin yanından dışarı gitti top. Top aldı Emre yerden Oğuzhan'a. Tek top Oğuzhan. Cenk. Emre Akbaba. Emre Akbaba. 88. dakika. Emre Akbaba. Mükemmel bir gol. Emre Akbaba. Serdar Gürler. Serdar'ın ortası. Emre bir kafa. Ve topu alanda. Emre Akbaba. Ne güzelsin Emre Akbaba. Harikasın Emre Akbaba. Mükemmelsin Emre Akbaba.